Ya, ini obat batuk mujarab guys. Ya, cukup menggunakan limau calung ini. Ini guys, namanya limau calung kalau di Kalimantan Barat. Limau calung. Kalau ada penyakit asam lambung, caranya mudah guys. Dipotong aja. Ininya dipotong, dibuang kalau ada asam lambung. Airnya dibuang. Kalau ada penyakit batuk, rokok berat, pertama perokok berat. Fungsi limau calung ini getahnya itu mengandung, bisa memecahkan candu rokok yang ada di dalam leher. Pertama perokok berat. Kalau tidak percaya, ya tes saja sendiri. Dalam 15 menit langsung hilang. Seandainya tidak hilang, ulang lagi sampai 3 kali kita makan, pasti hilang. Itu udah dijamin. Oke, obat mujarab untuk menghilangkan batuk, pemecah lendir di dalam leher, baik pun di dalam dada kita sendiri. Oke guys, thank you.